Og hér ég stödd fyrir utan Dómkirkjuna í Chichester. Og hér Saint Richard. Og þarna nú kirkja sem búið að breyta í pub. Hér ætla ég nú að labba inn í kirkjuna. Spegill til að sjá upp í lofti. Hérna svona lítið bænaherbergi.
byggjast fyrir. Hér er nú bara Saint Richard, styttan sem var hengdi.